Nós queremos desmentir a acepción que ten Rosa Díez dos galegos. A acepción máis pexorativa, que é aquela que di que los gallegos somos moi reservados, nunca sabemos pa onde vamos, ni lo que queremos. E nós berramos, nós non somos ese tipo de galegos. Somos os que berramos, os que falamos, que non queremos calar, que lle imos facer? Claro, ela asústase e dice: "Oye, habéis cogido el rábano por las hojas". E dixen eu: "Es que nos tocaste el nabo por los grelos". E entonces, pois, por eso queremos que somos os que non queremos que nos toquen o nabo, e que non queremos que o noso idioma desapareza, porque se o idioma dun país desaparece, ese país nunca será rico, nunca será importante. Es quizá el mejor resumen del objetivo que persigue Queremos Galego al llevar al Parlamento Autonómico una proposición de ley de defensa de los derechos lingüísticos de Galicia, algo que intentaron hacer a través de una iniciativa legislativa popular, pero a la que la Xunta no llegó a dar el visto bueno. El 17 de abril, en Pontevedra, en el marco de esta nueva campaña, se celebrará un festival en el que participarán grupos como Berrogüetto, Luar na Lubre, Fiana Roca, Espido, Os Carunchos, La Matumba y Uxía Senlle, entre otros.